Padangokhala ntawuni ina munkakhala munthu wina wake yemwe dzina lake lidali Tsokalida. Iye adali mphawi wothera muri amadya chakudya chochita kupempha. Akakhuta zokudya zotsala amazisunga muntsuwo omwe anawumangira kutsindwira nyumba yake. Tsiku lina atakhala pa chithabwa chonga ngati kakhuta kugona m'nyumba amakhalamo moyang'anizana ndi mtsukowo, adayamba kuganiza ngati kuti akulota wakuyang'ana mtsuko odzadza ndi mikuti ukwakumwetulira chifukwa cha mikutiyo. Akuganiza za mikutiyo adayamba kuziyankhulira. Mtsuko ndiye ndiodzadzadi ndi zokudya zotsala kotero kuti kutagwa njala ndikhonza kugulitsako mikutiyi ndi kupeza ndalama zambiri. Mene ndikuganiziramo ndikhonza kukhala olemera. Chomwe ndingachite ndikugula mbuzi ziwiri zazikazi kuchokera ku ndalama za mikutiyo. Pakutha pa miyezi 7 zidzatswa ana awiri kenako ndidzagulitsa ndikugula ng'ombe zingapo. Ng'ombezo zikadzatswa timatolero tidzagulitsa ndikugula nyama, mbidzi ndi abolo. Kenakonso ndidzagula golide ndipo golide ndidzagulira nyumba yayikulu yomwe idzapatse mwayi woti wina wake adzandipatse mkazi woti ndidzamukwatire. Ndipo chauri akadzatidalitsa ndi mwana wamwamuna, mwanayo ndidzamutcha Mbuye Mwezi. M'masiku ameneyo mwana ali poteropo ine ndili nyang'a pa tsindwi la nyumba ndikuwerenga mabuku. Uku mwana ali kulumphalumpha m'manja mwa amayi ake kufuna kufika pamwamba ndakhala inepo. Kenako mwanayo apezeka pafupi ndi abolo. Kungoona kuti mwanayo wafika pafupi ndi abolo, nthawi yomweyo mupsa mtima kumuwuza mayi wake kuti amuchotse msanga mwanayo. Tsono akazi angawo poona kuti ali kutangwanika ndi zina asadamve zomwe ndani nazo, pachifukwa ichi ndidzangotsika patsi ndipo ndikuwakankha. Ndipo ali chilingalire zazo zachitikazo msogolozo anangozindikira mwendo wake wamenya mtsuko wa mikuti ya zakudya uja. Ndiye zakudya zonse kuti ng'ondo kumung'ondokera. Kaphuleni mbarara m'mafunso. Kodi Tsokalida amapeza bwanji chakudya chake? Tsokalida amaganiza kuti maloto adzakwaniritsa bwanji maloto ake. Fotokozani maloto a Tsokalida. Perekani zinthu zimene zionetsa kuti Tsokalida adali osakwatira. Nkhaniyi kutiphunzitsa chiyani?